momento. Avanti, chi è? Non ci sta nessuno, noi. Ma va fanculo, va. Ah, mi sfacciamo il caffè se Pronto? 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 Ma va fanculo! Ah, ancora ci vuole, una nota alla volta. Un momento, sto arrivando. Un momento. Non pensate che io voglia essere eletto sindaco per bramosia di potere, per attaccamento alla poltrona o chissà per quant'altro, ma solo perché... Se sa zio Nirotto, sputa in faccia. State zitto! Ma solo perché ho deciso di mettermi a servizio di questo popolo. Questo popolo Ma se capace. vorrei fa- Ma da volta, mica la sta zitta, capito? Già parla io, sta zitta. Questo popolo capace che ha tanto bisogno di onestà, di certezza, ma soprattutto di posti di lavoro. Questo popolo. Che non già fa più! Questo popolo Non c'è già che fa lui, più. potete c'è che lui. Questo popolo carico che è così bello, fammi la tatta zitta, fammi la cortesia. Questo popolo carico di sentimenti che tanto chiede ma nulla ottiene se non ingiustizia, false promesse, Aumenti di tasse! aumenti di tasse. Sta scritto qua, non mi ci Sta fai scritto dare là, ma l'ha già ricevuta, sta zitta, No, capito? potere una mano, Tu no, sei un volgare segretario, andiamo là, già parla io. Il discorso lo devo fare io, sta scritto ma sta zitta, la legge solamente. Chi ha da fa bene adesso a C. Tacci subito io. Aumenti di tasse! Ma chi le paga queste tasse, eh? Chi le paga queste tasse? Fili siete pavia. Ma da dove? Le pagano sempre le solite persone oneste! Presente! Assietete! I soliti ignoti! Presente! Assietete! Le solite persone civili! Presente! Assietete! Giocate da questa seggia! Le pagano sempre i soliti strunzo! Presente! Bravo, buona! No, no,